Morning teenager nde zomwe zachitika ku South Africa zayambika Tuesday morning dzulo kwakhala kuli mpungwepungwe ku Pretoria Gauteng pamene mpolisi wina dzina lake Thapelo Mashego wa zaka 32 anali ndi hostage situation, anagwira mai ake ndi ma nephews ake awiri, anatsekera nyumba, anali ndi mfuti amaopseza kuti awombera. Nde mmodzi mwa ma nephews akewo wa zaka 14 anathawa mo nyumbamo pamene wa zaka 18 anatsala ndi amayi akewo amashegoyo pakana kunabwera apolisi anadzadza panja negotiation team kuyesera kunena kuti ayi asiyeni anthu atende kambirane zadani angaso nayeso kukhala mpolisi nde zapezeka kuti alimbana pakana anapeza kuti watulusa amayi ake aja. Amayi watuluka apitisa ku chipatala koma mbuyomu apolisi akuyesesa kunena kuti ayi anthu notulukani nyumba mutikambirane pangomveka mifuti iwiri. Apolisi kulowa nyumba muja apeza nephew uja waphedwa, officer yonso polisi wazipha Mashego zathera bomba. Nde kufufuza kuti chinachitika nchani akuti Mashegoyo anali atakwiya kwambiri, amakhulupirira kunena kuti mkazi wake wakhala kuzemberana ndi brother wake wa Mashegoyo pakana ati amakhulupirira kuti mwana amene anaberekerana si wake ndi wa brother wakeyo. Akuti Thapelo amakhulupirira kunena kuti abale ake onse amadziwa zonena kuti mchimwene wake akuzemberana ndi chibwenzi chake. Heartbreak.